Массо а аравелира, шийлачу набахтин пеношкахь юха а ша цхьалха виссира нохчийн обарг. Муьлха ойланаш хьийзара масех мӀаьрго хьалха Ӏожаллин Ӏинисте кхаьчна хиллачу обарган коьртехь. Кхолламан къизачу ловзарехь юха а толам баьккхи цо, юха а къора ца хили Дела генарчу Нохчийчохь кхуьнан миска нанас диначу доӀанна. Юха а замано ца бихки кхо арабаьккхина бекхаман некъ. ХӀара дийна ву хӀинца. Дийна ву, буржалийн зӀенан шекош бен ког баккхуш вац сахь. Дахар цкъа а беза мах болуш кхунна ца хеттехь а, амма цхьа бахьана мукъане дара и деза. Дийна хилча бен эцалур ма яц чӀир. Кутина хезара мекара мостагӀийн самукъане аьзнаш, гӀовгӀанца цара кхуьнан камерин неӀарх дӀабуьллу гӀуй. Декара лерехь кхелахочун аз, 17 шо пана махкара набахтехь Ӏазапехь токхур ду цо. ХӀетте а кхузахь хиллачу къийсамехь ша толамхо хетара Кутина, хӀунда аьлча хӀара кагва, охьатаӀо арабевлла Ӏедалан векалш гӀорасиза бара кхунна хьалха, мел чӀогӀа лаккхара даржаш, хьал, герз цаьргахь хиллехь а. ХӀунда аьлча цаьргара ницкъ Ӏедало шайна белларг бен бацара. Ткъа кхуьнан ницкъ заманан йохаллера дайша кховдийна ницкъ бара. Лаьмнийн бахьаршка гуьйрена Ӏуьйрена ца дуссучу дахкаршлахь кхиъна ницкъ. Берзалойн ардангаш йитинчу лорах схьабеана ницкъ. Органан тулгӀенаш даийна долу тӀулгаш санна, нохчийн нанойн бӀаьрхиш даийначу къонахийн дегнашкара схьабеана ницкъ. КӀежйохуш духадуьйлу шовда санна, сацанза Ӏенаш долу шахӀидийн цӀий шен чу хуьйдинчу нохчийн латтанан кийрара схьабеана ницкъ. Синтеме ирсах бакъболу безам ца хийцинчу нанас кхуьнца нийсса шен кийрахь кхиийна ницкъ. Бекхамна а, къинхетамна а юкъахь къинхетам хаьржинчу комаьрша ден амалера биссина ницкъ. Маса дой санна, йорта етташ хьийзара обарган коьртехь тем боцу ойланаш. Дала дуьнен чуьра рицкъ хадийна ца хилча, тӀаккха бекхаман некъ ца баьлла галморзах. Кута дийна вара, дийна дара цуьнан хӀинца а маршонах Ӏабанза долу аьрха са. Цундела таӀзарна Ӏедало шен тоьхначу хенан чот еш вацара Кута, хӀунда аьлча цунна хаьара, я таӀзарна, я ялана а стагана тухуш йолу хан Дала бен тухуш йоций. Шийлачу пенах белш гӀортийна, жимачу коран херонехула гуш йолчу стигланан сийналле веха хьоьжура обарг. Коран гӀорийначу аьнгалех летира лай чим. Хетарехь, къоьжачу Ӏаьнан гӀийлачу хелхарна юкъахь шийлачу мохан кхаж баьлла, цо шен доьзалах къастош кху корах латийча санна бара и цхьалха лай чим. Со санна цхьалха дага тесира Кутина, амма хезира сино шега баьккхина бехк. Хьо тахана ву цхьалха кху сарахь, кху мӀаьргонехь. Хьо селхана ма вацара цхьалха, я кхана хуьлий ца хаьа. Ткъа тахане гӀамаран буьртиган йозалла йолуш яц, селханийн сийлаллица юстича, нагахь санна и селхане боккъалла а сийлалла йолуш хиллехь. Ткъа яхь йолчу накъостийн тешамах, хьомечу кхерчан марзонах юьзна хилла хьан селхане боккъалла а сийлалла йолуш ма яра. Цу селханен лорашкахула къохьеаьллачу таханенан тача хьайна тӀаьхьа дуьттуш вер ву хьо кханенга боьдучу сирлачу новкъа. Кхин ваха а, вала а меттиг йоцуш, Ӏожаллин дахарний нисса юккъехь висича, цу цхьабосса ницкъаш боцучу къийсаман йист муха ера хьайна хууш доцучу мӀаьргонехь, къаьстина чӀогӀа Ӏаьткъа стагана хьалха ша башха тергал дийр доцуш хилла хӀума. Иштта Кутина а хетара кху коран херонехула шена гуш долу стигланан сийна тача дуьненан Ӏаламат санна. Цхьалхачу лай чимаца кхуьнга маршалла кхоьхьуьйтучу шийлачу Ӏаьнан гӀайгӀане узам хетара тутмакхна сатийде исбаьхьа мукъам. ХӀара набахте лама хала яцара, хала дара теша хьо маршонах ваьлла хилар. Ахь хийла теллинчу некъаш тӀехь хӀинца кхечу беречун лоруш хиларах. Ма лазам ца хиллера буржалаш хьан дегӀана беш болу лазам, набахте пенош хьан сина бечу лазамца и бустича. Кхузахь, мостагӀийн гонехь, хийрачу махкахь тешан бехкаца гуро лаьцна борз санна хьо тӀекхача гӀо доцуш висинчу хенахь хууш хиллера маршонан бакъболу чам. ЦӀеххьана самаделира тишдала а, къандала а ца хуу эс. Обарг велакъежира, берриге а кийра дӀалецира мерзачу гӀайгӀано, мерзачу лазамо. Дуьхьал тесира дагалецаме бес-бесара кийсакаш. Буьйсанах верта дой, беттасах чиркх а дой, аьрхачу динах накъост вой, кху хийлос теллина Кавказан лаьмнаш, Кавказан бахьаш. Балкхари, ГӀебарта, Чергаза, Кхарачойн кӀотарш, цигахь кхунна хийлос кховдош хилла йист йоцу вежаралла. ГӀебартой элийша гайтина яхь, чергазой кӀентийша гайтина майралла. Обарган дагатесира хийла ша дахарехь йовр йоцу ларитина долу адамаш. Муха нисбелла те церан кхолламаш, дагавогӀий те царна хӀара? Муха Ӏаш ву те массо а гуьржийн къонах гӀаттош кху Гилавани эланан йийсарера маьрша ваьккхина нохчийн кӀант? Муха Ӏаш ду те кху довнах маслаӀат деш цхьаьнакхетийтина хилла Ратиани Мушни, цо шен сил дукха езаш ялийна хилла Фатика? Воккха хиллий те кху совгӀатна деллачу нохчийн доьхканца дуьххьара юкъаихкина волу церан жима кӀант? Кавказан Ӏадатех йоьллий те кху шен кхарачара доттагӀчунна ядийна хилла Ирен? Муха Ӏаш ву те къена Шоптакх, аренца йолу Нохчийчохь кхунна шен хӀусамах гӀап йина волу тешаме дишнара дика? Делан диканах дог ца дуьллуьйтуш кхунна кийрахь бусулба дине болу безам чӀагӀбеш лелла волу устаз Юсуп-Хьаьжа? Шийла юй те Сванетин лаьмнашкахь? Дарцан йийсарехь хир ю Тушетера шира гӀап Дикло. Къена борз Муцо волчу доьду Хевсуретера готта некъаш. Амма Ӏаьнан шело тергалеш хир дац гуьржийн лаьмнийн карардаьлла, нохчийн лаьмнийн когех хьаьрча хьаьгна долу и буьрса Орга. Муха ду те зезагийн мохк олучу исбаьхьа Нигаитера дахар? Обарган дагатесира Мачутадзе гӀеран доьзало хийлос шен цигахь деш хилла и мерза хьошалла. Гуьржийн элийн и шатайпа оьздангалла, яхь. Ткъа юха-м кху орхаш дӀахецна и ойланийн дой мерзачу лазаман мохьца Нохчийчу кхечира. Дагадеара мостагӀийн карархӀар воккхуш зумсойша гайтина доьналла, дагайеара дай баьхна хьоме уьш кхала, Кавказан гӀарол хилла нохчийн латтанан ха деш, тарх чохь ши ваша санна цигахь лаьтта шира ши бӀов. Къонахий ага хилла чӀинхара Бокидукъ, мерза берала дӀаэхна Довта-Марта. Ойланийн дой кхечира хьомечу хӀусаман керта. Дега кӀоргенехь кхунна даим шен бехк хеттачу кхерча. Цу кхерчара цӀе ца яйта гӀерташ кхунна тӀаьхье кховдийна йолу хӀусамнана Заза а тесира дага. Муха ю те иза хӀинца? КӀелхьаръяьллий те иза мекара лазарах, набъяйначу буьйсанашкахь сатийса, сагатта Ӏемина долу цуьнан и ховха дог ма хийлаза доьлху хир ду къайлахь кхуьнан цӀе а йохуш. Кху пана махкахь, кху шийла набахтехь ненан сурт массо а хенахь дара кхуьнан даг чохь. Нана, хьоме нана, иза ма яра уггаре а лазаме чов. Даш санна беза бара обарган ненаца боьзна дагалецам. Цуьнан и сирла амат, бӀаьргийн гӀайгӀане хьежар, дегӀаца нийсса къанбала ца тигна болу, хӀинца а цуьнан кийрахь ало хила богу и къоналлера синхаамаш. Ненан васт гуш доцу деза хӀайкал санна шен кийрахь къуьйлура даим Кутас, цуьнан доӀанаш ша ларвеш хиларх тешаш. Ткъа да, иза дукха ца лаьттинера кхуьнан дахарехь, амма даим ӀиндагӀ санна шена уллохь хетара иза Кутина. Маца хаьдда шен дахаран некъ хедича, ша арабаьккхина бекхаман некъ ца хадийта, дас шена тӀаьхьадиттина хӀума дара Кута. Кхолламо тешнабехк беш ша мостагӀийн гоне кхоссале, доьзалан гонехь ша дӀаяьхьна йоцу суьйренаш хетара Кутина дерриге а дуьненан меха. Эххар дагатесира и тӀаьххьара къийсам, муха нисделла те кхо кӀелхьарваьккхинчу ногӀийн къона эланан дахар. Могуш-маьрша я нанна тӀекхаьчний те кхо тӀаьххьара латар шена тӀеоьцуш, Кубань хин сийначу тулгӀенашкахь къайлаваьккхина хилла и майра Калибек. Ткъа цул тӀаьхьа къизачу кхолламо и ирча забаре шара сел генарчу шийлачу мехкашка кхачар. Лаьмнийн кортошка мархаша Ӏенош долу и цӀена хӀаваъ шовда санна мийла Ӏемина волчу кхунна кхузахь садеӀа а ма дара хала. Амма хӀетте а АллахӀан къинхетам боцуш ца висира. Генарчу Башкирехь Дала кхунна тӀенисбира кхуьнан санна синкхетам, ойла йолу нах. Камали Зиян и сирла вас дуьхьал тесича, дог Ӏийжара, доьлхура. ГӀезалошца уьйр хила воцучу Кутин дахарехь ма йоккха ларъйитира Ӏелам стага, уггаре а де доьхначу мӀаьргонехь, шен накъостийн орцанна гӀовттош. Ткъа юха ойланашкахь гучуделира Султанов Мухамедъяран и шатайпа васт. Цхьана къомах хиллехь а, амма ма къаьсташ вара Камали Зия Мухаммедъяр. Мухаммедъярна санна ца гора Зиянна шен къоман кхане. Иза боккъала Делах тешаш, бусулба динан сирла ламасташ даржо араваьлла стаг вара. Ткъа Мухаммедъярна коьртаниг дара Дела вина а ца Ӏаш, паччахь шена реза вар. Цундела атталлица элира цо Куте, Деле бен цо ца бехна болу къинхетам паччахье беха. Юха а, юха а баркаллица дагайохура Кутина Зия, хӀунда аьлча иза бахьана долуш ма вевзинера кхунна тешаме азербайджанец Анар а, дог цӀена гуьржийн кӀант Георгий, Кавказан доьналлех безам бахана йолу къона Наталья. Набахте корана херонехула гуш хилла сийна тача довш дара, лаьтта йоьссина мокха маьркӀажийн хетарехь буьйсанан боданца уьйш яра. Самдаьллачу эса луьстура-луьстура дагалецаме и стома тептар, ткъа уьш ца хиллера цкъа а кхачалур болуш. Муха делахь Кута кхетара кху къизачу дахарехь, дуьне духуш бен йохур йоцу гӀортор нана Нохчийчоь шен хиларх. Кху хийрачу шийлачу пана махкахь къаьсттина цо ма дира кхунна гӀо. Къоман историн сийлалла бахьана долуш ма вара тахана хӀара сийлахь, хӀара вожо кагван гӀертачеран бӀаьргашкахь. Набахте коран херонехула юха а гучуделира дуьткъа сийна тача. Сатоссуш дара. Ма эрна ца хилла нохчийн ширачу маттахь сатийсам, сатасар бохучу дешнийн цхьа орам. Сатоссуш яржачу сийначу Ӏуьйренах тера цӀена ма хуьлу адаман кийрахь Ӏаламца нийсса самаболу сирла сатийсам. Дагалецаме мерзачу йийсарера мукъавелира Кута. Ткъа къоьжачу Ӏаьнан шийлачу дарцан узамехь замано мохь беттара цхьалха тутмакхе, хьо цхьалха вац хьуна бохуш. Цу узамца дӀаийра набахте тийналла йохош Кутас: «Аллаху акбар, Аллаху акбар», – аьлла, Ӏуьйренан ламазна моллалла кхайкхар.